Hijeh a chu anu apa adalhah a aji abeh ding ahi. Ati, simdoh kati pan, ibonchauva dingin ana imat ding itauhen. Tunia hiche Bible chang, ichanu chunga kipa thu uvin. Chule, kipana jal a hung kalson le pate ho jouse, ibonchauvin, Pakai Jesu min in phat sa kei kei nung ngai la, chibai kei nung uve. Program simlhahna hi kate. Nungah Lingtingin, Thangthar alias Leslie, atohna le vangthohpina, Inmun, Amun, Alamna Baptist Church, KBC number 902, 24, 24 October 2018. Aphat 10 AM. Phat toh ding, IPC Secretary, kipatna la, roll number 7. Offside kai dang, le lai san tu ding le phat ka tau ding. Pa Mangmang in chairman, se Pa Mangmang le Pa Siu Ting le hin, Pa Chweta, Nunga Pai le sa ding, man sa tu ding le, tunia, chanu chunga se chanu le ka se tu ding, ding, ding le, Reverend Doctor Ruki, Pastor Kevin Smith Nai, ama. Aphat hi la pe diu, ama phat sunga, Baptist Fellowship ho, pa ko pina. Chule la sa la phat hi ke ke. Leo ke la hin, ko ke phat hi ke. Kini no phat, ko se Reverend Doctor Special number, ko dang mang doi. Chiki ka la hin, koi ka dong phat, mang yang ho, atum, ka la niam in, ang ho phat, keu keu, keu keu, la keu phat, keu phat, Upa Khailam Company, special number nunga lam nei hing, Vai Hat Muse, Pa Khaipao Company, kikhandohna. La hong la number 3, a chen la seven tana, Pu Ngam Thong, Pu Vel Kem. Hiche chu, kimanchah jing ni, mipi bonchauvin Pathen vahchoina sei hong tang te. Kakipah uve Pakai, nei min a tamtah nei chan jin. Keima kani bol u hijongle nangman, Pakai, nei min uva. Khosung ho, insung le insung mite ho damna. Boina hahsatna uva te tha, nei tuni, Ujing vaiphatna jong. Kachan ngai, kachan ngai tau pha, kachan kin ho, ban ni ani koi ta sin ni la ni thang ba ti. Jisun Pakai, pha ti. Nangma min loupi phondohna le kipana tah a kachai theina diuvin, kaphatchomna sung hi phatah a kachai chan uva nangman neikhanpi diuvin nakhut teng nalhasah in, chonset le thina koma itah a kasei in tamtah khat tah in, Pu Jesu min in kipah uve. Phalenmang, muna kuna vepa, dingna thusei dingin ama kahin kou e. Pathen lungsetna te ho chang uvin, tuni nikho jong, ini sei u, tuni nikho, Monkima, sanu, inaonu, Thingkim hahna dinga, chulai mun a lutna ho jong Pathen in boina, hahsatna umlou hela, damna eipeh uva, amun le atol a kikhop khom thei jiuvin, amasan Pathen thangvah in. Chule, program khat tah a hung kalson, u le nao, nu le pa, u le pai ho jong tamtah hi, natoh ding ho, in le, jong tamtah umin, chu chu dalha a, nei ngailutna jal in chulai mun a hung jouse jong, nasung uva kipa thu kahin phong kit e. Chukit le, kati thu geiya, haosa ho ahin, chule, khonu khopa ho ahin, ma gollhang ho hijongle, nangho jouse jong chulai mun a, ngailut tah a, min thangpi jiuvin nangho chunga jong, kipa thu kahin sei kit e. Tuni nikho hi phat loupi ahi, Pathen in nikho loupi tah eipeh in, ahitah a nikho imu kha lou jong eimunsah u ahi jeh in, avel in Pathen thangvah in. Hiche lai sunga phat chomcha hung kimanchah na diuva hi, ahung kalson jousen, tlomngai tah a, phat chaicha tah a hi, phat ichai sungse uva hi, phatecha eiumpi diu jong kahin ti kit uvin. Chule, mi hijat hi, ami chan cheh in, chibai jong akibol lou pon. Insung mi ho thagel in, chibai bolna kaum jeh jong kahin tung e. Ahile, tuin, kepa, tuni ngailutna ho jouse dinga, chibai hin bol toh kilhon in, Pathen vahchoi asei in, program hung nei nunga, mani lam kiti ahin, tua hi, aum hom, ama hi, ahin lam hom, hung nei ham kahin tin, achuti le tuin, hung a, na le ka, semdohna phat, tui se sao tin, tui phat le, minister pan, ama, kile hin kila pei ding, ama tahsan hin, insunga tuna maicham sem jong kimu min lang, chule ama phat sunga, pao lopna le lasahna, DYF le jong kimu tin, tin ho chu, pastor pan, pan hin man nuia, a ho chu, na hung chat pe hin tin, tuin, hung a tuna le, asu. Kibotnau hin lolhinsah pa Pathen thangvahna peuvin chule, houbung in jong tunia Pakai Pathen mina kasopinu kajenu kalamnu kathengna pachan pa kachan hi kakipah in Pakai kathangvah in, hijeh chun ama chunga kasemdohna hi. Madalam Land Baptist Church, KBC number 9, Churachandpur, Manipur, Sengkhat lekha, nungah Thingkim Lhanthar, ama hi Madalam Land Baptist Church member khat ahi toh kikon in, Pathen le houbung dang dinga juina ani dinga, achung thu Pathen a, juina imona ding ima um poi ti Pathen in, isi lekha hi kahin pe uve. Pathen in nina bang ham ti jing tahen. Houbung in pu a in ho. Akhat a sei hai le, amin, apin 24 January 1995. Hoina akipina, 27 December 1995. Tui an kani pu, 3rd January 2013. Apa, Lalneithang Lhanthar, anu, Thingpachin Lhanthar, kakipah uve. Pakai a kacha houbung thalheng, Madalam Land Baptist Church, number 9. Khanglai ho, lopina le lasahna, kibongsa na lim la kum phat tin. Tuin, Pakai le cha Reverend Thonglal ama, phat dingin, ko ta le. Tuni nikho, Khelai Pathen houdan thina jing theina dinga, phatna tina, insung miten ngailutna neitah a kouna chana, sah le lhanga, kosau ko hiuvin, ko lamkai ho nahiuvin, nu le pa, pi le pu, naboncha chunga uva hin, tuni kichenna, Pathen in aphulou kichenna chungchang thu guilhun theina dinga, nang kalson uva, hitabang program a jen hana, nang kalson thei jal in naboncha chunga kipa thu kaseiyin, nangho jouse jal in Pa Pathen thangvahna kahin ahi. Tuni nikho hin, tilkhouna le vangthupina, tilkhouna jong hi Reverend Ngamlun in ana kon nalai ahi. Hijongle, akidindoh nalai le Pathen thu a hin chomcha tilkhouna kanei nom in. Hiche hijongle tuni nikho hin Gambih number 9, lhasihna hin, taokhomna hi ni vei tabang hi tabang, tabang hi kei. Hiche a hi taona ana kihal le, a fail lou va ana kimang jing chu, chate nungah gollhang hon, dan thenga jing theina ding ti a hi a kin chan tao ji. Hiche tah hin tuni chanu naonu, Hingtheng thum hin, hitabang, kithumna le taona te a guilhun theina ban jong, Hingtheng amanna, Board of Deacon hon asei phatna chan thei jal in ama chunga Pakai min in kipa thu kahin phong masa ahi. Chukit jongle Gambih mite ho athum in kilah ahi le. Gambih mite ho jong, ithumna le taona te ho Pathen in don louvin akoi poi. Ithumna le taona jal u hin, tuni nikho hin, tabang a hi aga imu uve ti hi, Pathen loupina ngai poi lou hi hen lang. Ahung lhung ding December lha hin, hitabang mama hi, golhah lona thil khat nei diu, January tarik 9 jongle hin, hitabang a hi, golhah lona thil khat nei diu hi. Hiche kahin phondohna hi Pathen in, Pathen koma ithumna taona hi Pathen in eisan ding uve ti chu Pathen thangvahna kahin sei ahi lang. Tuni hin Gambih lamkai ho jong, hitichun kakipanau jal in hung kalson in, jongle Gambih chairman pan phat anei ding ahin, hiche lang chu, Gambih chungchang thua seidoh nom ho chom ahin sei ahin. Tuni nikhoa tabang program i bol nau ahin, Pathen thu toh nei ding ahi toh hin, Pathen thu a chomcha houlimna le tilkhouna hin nei kati. Genesis bung 2 chang 18na. Chujouvin Pakai Pathen in jong mihempa achangseh a aum hi anom poi. Ama kithopi dingin akiangatpi ding khat sem ding kati, ati. Chang 21, 12 chan chu. Hijeh chun Pakai Pathen in mihempa chu a-imusah in, a-imut man chun, anahgu khat aheh tan, anung chu akhen atom joh in. Chuin Pakai Pathen in jong mihempa a kona ahelhah nahgu chun numei khat asem toh in, asem toh in, amanu chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. Hichun mihempan jong, tua kilhah hiche gu hi keima gu a kon ahi, abojang jong keima bojang a kon ahi. Hijeh a chu hiche hi numei kiti ding ahi. Ipi jeh inem itile amanu hi pasal a kona kilahdoh ahi, ati. Hiti ahi jeh a chu pasal in apa le anu alhakang a, aji akolchah joh ding. Chuteng le amani chu thakhat bokhat kilhon ding ahi. Pathen thu isimdoh sau, semtil langa aman alim le mel a mihem ana sem a, tuni chan geiya phatthei eibohna te ho, tunia isimdoh thei jal uvin Pathen thangvahna ipeh e. Hiche sunga Bible chang kahin simdoh sunga chu, ivetna le mihem hi akisem jona ajeh ahi. Adinmun ding jong hi Pathen in apehsa ahi, hiche na. Numei chu ipi jeh a kisem ham ti jong chu, akisem jona jong chu kicheh chan in sei tauvin, ipi dinga kisem ham ti jong chu isei tauvin. Amani akichensah khan jong chu Pathen chu minister masapen in, Eden hon a chun ama minister masapen a, Pathen jangkopna in chu kichenna kin theng masa kin chu tel hon a chu nom e, chu ahi. Tuni nikho a insung boina tampi hi ka na hi. I kisem lona, ajeh i het lou chu le, i dinmun i het lou chu hin, insung tampi boina um tai. Pathen thu toh kitoh a mihem te ho hi, Pathen thu in asei bang a hi, hinkho umang cheh hen lang le, insung a jong kinah kibotna um lou te hi, ti na. Tulai hin, mun dang mun dang a mi ka pona chun, mi ho houlimna nei na hin, iti houlimna ho, ti. Bolhah ni bol hin, ipi ti asei jiu am, pam langa mi nu te ho, ahilou le mi pa te ho, tunin bom khat lhadoh a ve ti. Na ja kha, nei ti ve na. Churachandpur gam a hin ati ve. Kei Sadar Hills mi kahi in, Churachandpur gam a hin, numei khat kihah bom tin, tunin bom khat lhadoh ve, ati ve. Hiche chu i ngaito a le chun, tunia i hah nu vang hi, itobang chu hilou ve ti hi, i kitepna nom ve chu ahi na. Chukit jong le bom in, in khat ase kha le in chu se jeng hi chu. In se, insung suse a, kilhadoh ding ana chu mi tampi ana gel ahi ta. Ahinla Pathen thu in aseina chun, in chen suse lou a, Pu Leng Solomon chun, numei ching in a in chen ase a le na. Athem chu le lekha ha sima sima. Asimdoh ding a chu themna tampi chu akijil ding a them chu. Miching iti ding le Pathen ti ahin, chihna kiti Pathen a kon in. Tunia i chanu naonu Grace nangma. Tunia hi numei ching nahi ham, numei ngol nahi ham? Tuni hin, houbung hon seiphatna lekha, na chungchang thu akhom uva, na themmona mudoh lou ding uva, seiphatna lenpah nahi hin. Hiche seiphat khom uva nang jong, in chen suse hilou a, in chen sugeh hilou a, in chen sephadoh dinga chu, hahna dohna kinei ding ahi, hiche, seiphatna sei ko yan lang. Abanin, Ruth chungchang thu jong chomcha, Ruth chungchang thu khat sei ko. Ruth lekhabu bung 1 chang 16 a pat, 16 le 17 chu sim kate. Ahinla Ruth chun asei, nangma dalha, nangma dalha ding neisol kit dan lang, nanung kahin juina jong kahin, kinungle ding neisol hih teh in. Ijeh inem itile, nangma chena, nangma chena chana kache ding, najana ding na kajana ding. Namite chu kei mite hiding, na Pathen chu kei Pathen jong hiding ahi. Nathi thina kathi a, nakivui vuina katei vui ding ahi. Thina neikhen lhon ding hijong, hijeng jongle, Pakai in kasei bang bang hin, eibolpeh hen lang, avah chen jong eibolpeh jo hen lang tai. Ipi Ruth chungchang thu hi, tulai mun tamtah in thu na tei a khat hi. Ati a tunia, i chanu naonu, ti nang lo. Hiche Ruth thusei bang ahi, sei ding ahi, kavai ha, ti chu ahin. Namite chu kamite ahin, ati. Ama hi Moab mi ahin, Ruth chu Moab mite ahin, ajite chu Israel mi ahin. Tunia jong eiho hi phung chungchang thu kisei a, tunia nangma hi hanghao nahin, najotna ding le houlim ahi. Tunia kavailhah lou uva pat a nangma hi hanghao hi houlim nahi na. Hiche bang a chu, ipi Ruth jong hi, akitih nau chu kana nahi, hiti chun kitihna lentah nei le, Pathen phatthei boh in, ama a kona, Pakai Jesu hung dingna, hung kisutna chu na nahin, ama chu hung khai, sa ti na. Na Pathen chu kei Pathen ding ahi, kei na nahin. Houchom, houchom ana hou ahi. Khat nun milim sem chu ana hou ahi, khat ten hingjing Pathen hou ahi. Ahou, milim sem chu hou a, ajite Pathen chu kei Pathen ahi, tia, tia, ahin. Tuni nikho jong hi, ichan geiya tia, ahi, ahi ti chu, ani na kasei ahin. Tunia kivailhahna anei uva kona hi, nangma hi hung kinungle ngai, hitia chu thina in nakhan pan tah a dinga chu, indan chana nakonna, hinkho theng, mi sei khat nachan thei dinga chu, hitia chu hatah a nangma ding, le, tunia insung mite a ding chu ahin, hiche jeh chun, tuhin vangthumpina chu hin nei kating, chanu naonu, ngailutna jal le, ajotna gam, ajotna insunga, atheisa theina ding hi, insung mite ho, ngailut chan ho, nei soh kei u hijeh hin, nangho jousen nalut uvin, ama dingin, hung taovin nang keima. Chanu, van le lei Pakai in phatthei naboh hen. Nei naboh hen, kei in nache jing hen. Pakai in jouse jouse naboh hen lang. Amai vahchoi nasah vang hen. Pakai in, navaikon, navaikon, hetpi jing hen lang. Phattheina chu nanung hin jing jing hen. Pakai maivah in, achungchang jing sah vang jing hen lang. Hitichun nangma chan jing jing hen. Van le leiset in sema, keiho jouse ho sema Pakai hing jing ka Pathen. Van le leiset nasemin, nangma lim le mel in, mihemte ho lim nasem jin. Chipha ding le pung dingin nangman phattheina nabohna toh kilhonin, tuni chan gei hin Pakai, nangma phatna jal in, nu lai gilga nangman phattheina boh a, tulai a kachanu, hin. Nangman mihem a neisem uva, hitia tahsa bukim geiya neihinpi jeh uva hin, tuni hin achenna insung, anu le apa, asopi anao, ahoubung mite ho, ngailutna tampi nei a nang hijongle, hilai muna kona kalson doh thei dinga, ji-ang doh thei dinga nangman phattheina bohna jal in, tuni hin mi hijat hi hung kikhom uvin, naphattheina kahin kikhom, Pakai, lungset tah in. Tuni nikho a pat hin, nangman phatthei hin boh jom jing ding kahin taopi kit ahi. Chanu chapa hin nu hung hi hen lang, nangma vang nachan jing. Insung semtu hung hi a, Christian insung dihtah semdoh a dingin Pakai nangman avaikon doh hin, sa ha lou tah in kahin taopi kit ahi. O van Pathen, leiset mihem a phatthei bohna ho, cha le nao a jong phatthei neiboh uva, inchen, sum le pai, sana le kang phatthei neiboh uva kahin chan ahi. Hiche ho jouse chung puma, nangma hijing, nangma lungdei a kimang jing, minsetna hilou a, minphatna polut ding, alhunna insung mite dinga jong, meivah phatah banga nangman nahin semdoh teitei ding kataopi ahi. Hiche ho jouse ngaichatna jal in, hijat hi Pakai kahung khom uvin, nacha hin ahin hung taovin, Pakai, alungsetna Lhagao Theng chun phatthei teitei ding kataopi ahi. Anu in, tuni chan geiya nahin hoina jal in, akipana ho ahi. Chuti jongle ama khoa phatthei achan theina ding ahi, maicham ahin sem in, hiche maicham hi, lungset tah in, gimnam tuin sang in lang, phatthei hin boh in lang, kachanu kanaonu a dinga jong phatthei chanpina ahi a, alhunna insung mite dinga kipana, chanu monu ahi jeh in nangma phatthei boh ding ahi. Pakai, makhatna jal a phat hoitah phat tah nangman nei musah u hen lang. Tunia kona hi hilai mun insung jal a kalson doh ding hita jeh in, nangma in phattheina chan ding toh chan kondoh thasah in lang, alhunna mun a jong hita nangma phatthei bohna chan jing, chanu ahi a, chupet le monu ahi a, minu lolhing tah hung hi thei ding nangman, hiti chun phatthei boh ding chun kataopi kit ahi. Pakai, nei phatthei boh jal uva, nikho phatah nangman neipeh uva, nangma lungdei a kichen thei ding, taoh thei nangman neipeh jing jong, kakipah uve, nangman thei katahpeh ahi. Loupina le jana ding Pakai, naphatthei boh uva kathumna ho ahi. Alhing lang, mihem a dinga kangaichatna tampi um nalai. Eiho jouse, nang chu nangma toh eini maicha in, maicham te ho, theng a nang, ka chanu, ka naonu, ka pen, nang, maicha, ka Pakai Jesu Christa min in ka amen. Amen. Tuhin, chua recommendation hi sim lou chu. Ikan bol ho, pasal lang te, ikan bol ho, mopohna, chan khat in hung ma un na, hiche a kona hin mopohna ho jouse, nang khut a kape u ahitai ti chu, keima Pakai lhacha, Reverend Doctor Hopin in, a kona hi, nangho, amin jouse kape u ahitai ti chu, Pathen in, hiche recommendation masa kin Pakai in kati u ahi. Keima phat sa sa sa. Pakai lhacha, Reverend Pu, kilom tah in ho, kilom in puin, Baptist Fellowship ho, Pau Baptist le, lasana, amo, a, ko, kin, le, amo, tuna phan, ko, la, ta, ta, te. Ka hung lou hal dinga, keiho jong, ka ngaichat lou ding ahi. Ka kipah pa, ka kipah pi mama jing uvin. Ka kipah pi u vetsah in, dangka 3000 ding kana pe tauvin. Tuni nikho hin, ka kipah pi chung chung uva. Ka hin thangai uvin, chule, ka hin hom tho uvin, ka ngailu uvin, chule vetsahna hi, pao ding ka hin hom pi kit u ahi. Rin pa me ho pi ken hun na than te. Monu le, monu nu le, lai nu ni ho le than te. Aban tina, tuni nikho a, Pathen vahchoi la kahin sa diu ahile, tuni nikho a kahal lou in lou lou hi, kavailhah nau, chule, Pathen koma phatthei kakoupeh nau, tuni hi ahitai. Tuhin, PYD ho chu volunteer in koi tante. kin nei uva dingin, ahin umsahpi tauhen. Houbung le department hoa kona phat hung kiti ding. Hiche phat chu kichai teng le, kin nei nu, ama Thengkim, ama phat hung in tin, ama phat kichai teng le hin. Nga pai ni lamin Pathen vahchoi la isah ding tin. Ama asa jou teng le tunia thilkhom thusei, Reverend Namlun ama phat hung in. Hicheng kah chu, insung la thil ding tuin, houbung le department ho phat hung in tin. Tui jong le, hitabanga, Pathen dan thina chu nei mai le, ka sanga ti kan gu chu. Ama hi han na le, ama ha hi bai san don te ti, kan ni to ta bin, department ho a kona, hitabanga si bol ham mai lo ai la, an kham na ai le, houbung sunga department ho. Thu sunga chan ha o ya ma. Kipa pi ya ma, sin le. Kihon jong, hatdoh thei ding le kipa thupi thei dinga kaum jeh in, chanu jeh in chunga Pathen masapen in thangvahna kape e. Chuchu ahin, kihon in resolution dungjui hin tamtah in, ichu kabol jou pouvin hijongle, kihon kilhonna dungjui chun, lhasam hih jongleu hen, thil phalam ahin akham kham in mi toudam tau te kakiti u ahi. Hiche toh lhon chun tuhin, resolution kahin gel uvin hiche dungjuiya chu kahin gon u ahin hiche chu len tale, neo tale, ipi chu hi tale, chairman pan hin choi doh in hiche chu, nungah hin Thengkim, chanu in jong. Mata lam hule, pa te jouse na hin san ti kin Pathen min in kahin kin e. Pathen thangvah man, hitabang, nikho loupi tah, phat phatah, Pathen in damna eipeh uva, nungah Thengkim, houbung sung, ahilouleh khosung, veng sung, Pathen loupina domsang thei a, Pathen in nikho damna phat napeh a, tuni nikho a, jet le vei a, u le nao, sopi, u le pai, nu le pa te ho jouse, hitabanga, ama min jal a, Pathen loupina domsang thei dinga hung kalsong ho jouse naboncha uvin, Jesu min in salam kahin peuve. Pathen in phattheina bohsoh kei uhen. Kangaito uve, nute ho. Hitabang thilpha ho hi, nute ho in jong, thilpha ho ding hi toh mun diu jong lang, khanglai te ho in, tongdoh theilou, thamdoh theilou, tamtah ahin, ahinla, chu jouse lah a, tuni a, nungah Thengkim in, nute ho hin nang houbung te hin nang pate hijongle, kilolna ho, tongmolso thei dinga, eikoi jeh uvin ama chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Hijeh chun tuni nikho a nute ho in ama Pathen ngailutna, achanna toh kilhonna, dan thenga ajineina ding ahin, kakipanau le kangailutnau vetsahna jal in, gelkhat, kahin pe diu ahin, hichea chu nute jouse kahi ahin, nute member ho jouse, hilanga hin hung lhundoh uvin lang, secretary nu, Gelchun Chainang, nute member ho jouse, Matalam le nute jouse kahi ahin, hung dingdoh soh kei leu chun kipa um inte. Hichu kahin pe ding u, keiho in ngailutna le kipana jal a kabol u hichu tante. Amen. Tuna bangin, tunia kin nei u tante, ama Thengkim ilhah toh in nu hin, ama hi, lhah toh dinga um ahi tah jeh in, iti seinom anei em, ti jong um intin, ahilou le, kipa thu ham, ti ham, ti ding ahi, hijeh chun ama phatna tamtah bol dingin, ama phatna peu tin. Tabang phat pha alunglam eipeh uva Pathen chu thangvah in um hen lang. Chule, ngailutna jal a phatna lam lah hin dalha a, hiche lai muna kalsong ho jouse chunga kakipa thu kasei e. Houlim mite ahin, nute ahin, pate ahin, nungah jouse chunga jong, ijakai a kithopi ho jouse chunga jong kipa thu kasei. Chule, kaneo a pat a, eihin houkhah jinga, lhagao lam hihen lang tahsa lam hijongle, eihin puitoi jinga, hichan eihin puitoi jing kanu le kapa, amani chunga jong kipa thu kasei in, amani jal in Pathen kathangvah e. Chule, kangailut vetsahna jal in thilpeh neocha cha kape nom in, houbung mite ahin, khang kakhang lai chan khompi ho ahin, nute ahin, pate ahin, amaho jong aban ban in eihin dingdoh peh le phan. Tun khang lai ding dingdoh peh. Abana houbung te, houbung te. Abana pate ni lo. Abana nute ni lo. Chule, kamin nu, kapi le, ama jong ngailut vetsahna jal in thil neocha kape nom e, ama jong eihin dingdoh peh le phan. Kasei khel, kabol khel aum le, Pathen min in kingaidam in, hichan chu hitan tin, phat kakipah e. Nungah Hoineilam, phat eilah. Hello, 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 hello. Amasapen in tuni chan geiya damna eipeu Pathen kathangvah in, chule, Themkim hi kaneo laiya, keini, amaho in a jong kana kitah, kei jong kana kitah khom hon, kaneo gol khat ana hi, hivangin sottah mun chunga um chun kimu kha tapouvin, ahung lhun a hile kinei dingin kinom a ning kei jong eisuhhan jengin, nakineina ahung jang phan, ti chu nagonun kahin vailhah nai. Reverend Amni Thang ama phat ni ko ve. Amasapen in Pathen Bible theng kasimdoh masangin, hilai a hung tou, mi le nu ma um, Reverend Pu Jamten hi, chule, Adam ki pastor pa hi, mi hin. Amasapen in, ama ni ko dohna kanei, ko dohna. Tunia hi, Thilting hi achaina ka baya ko sa te ni ka sa. Hichu akit angai lou koi ti khat, akisei ka ja jeh chun. Hiche ni vang ka thou lou le ding. Tuna hi, Kikim a ji nei na dinga insung mite le kikan bol. Pangam lou, achomcha khat tilkhou thu hung sei, ati uve. Hiche ni dinga hin, Kikim a ji nei na dinga hin, atepi, atepu, ajipa, anaote, aute, alem na ding chu mong kasei. Aphat hi talou. Hiche sanga chu, Kikim koma kasei nom, min Christa a hinna nei, adang sia behseh. Hichu amasapen. Ngai na chu dong ka tila na ji ko ben ko ka le ha mo jouse chu le leo chu. Thupi khat a ko chu. I hung pi pi hin, Kikim nu hung pi pi chu thupi ka le cha. Ka lung ta su ka le tin. Ko hi u jong le. Ko ne le ha mo jouse le nu ji hung chu chu. Sam number 126, chang 3 chet 3. Eiho hi Pakai in thil nasatah tah abol in i kipasah tauve, ati. Ipi thu kisei na ham? Deacon bol hi, le insung miten, Kikim ji nei na ji thupi a koi. Thupi sah kasah. Ipi kisei na ham? I kipasah tauve ati, Israel te kipah hilou. Pathen in abolpeh thil chu, hiche thil chu, Israel te akipasah. Pathen in ipi ham abolpeh chu. Pathen in ipi abolpeh chu, chu nampi chu kipasah te. Ti themchat asei lou. Israel, Judah te hi, khum sot thim tah hi mi gam a, Babylon gam a soh hi. Amau soh a um lai tah Babylon lengpa chu Nebuchadnezzar. Thanei, thunei, vet hoi tah. Hiche tha chu anei. Hiche lenggam a chu Judah te suhbah um. Chule Judah leng, Babylon lenggam chu thupi behseh nai le chomkhat jou hi. Sana lenggam ana tiu. Hiche lenggam a Judah te suhbah umnau chu mihem lhuh, mihem thaneina, mihem boltheina, mihem hitheina hiche suhbah a kona thot thei ding lampi chu umlou. Pathen in aven, tuna Israel te Judah te hin, mi thilbol theina, mihem thilbol theina um tapoi. Pathen in thil dang khat abol lou ahile, isuhchanna uva kona i-ol tho lou ding ahi, angel khat pa chu Pathen in, napennau, Palestine lama nakile thei diu ahitai, tia Pathen in, suhbah a kona ahin lhatdoh pau chu, hichun, akipah sah chu. Tuna kikhin jong hi, nalim hung doh pa, nao tu kei a hung pen a chu leiset nan lhuh a, tahsa na ka va nahin vah khang Pathen chu. Tunia Pathen deitah a chong jou a nakidoh a. Houbung mite kipah a, nanu napa, napi nathu, nahin nakom le u nanao jouse kipah a. Nagalhun nading houbung mite ho jouse kipah. Nalim hung doh a, nao tu kei a hung pensa Pathen jong kipah ding ahi. Hichu nang dinga vannoi leiset a kipana asang pen ahi ti chu nasei. Nungah me hoitah ni. Soson kai na uvin, amu ding nu hoi ahoi e. Kei ka mi ba ba na bo ham, ahoi ahoi e, kei kasei. Ahivangin, Pathen in nalim a kon a, phatthei naboh lou vang ahile, nakhut mong kha le, nakeng sah kha le, koi ham nadei ding a. Hijeh chun soh seh a Pathen in nahoidoh hi. Israel te kipah tobang vang nang kipah in lang. Hiche kipana bou chun, nama jongte chu kalhung in kati chu. Houbung mi ho. Hiche ho hi na chan khop pa he. Ve, ani le. Deuteronomy 28 ani le ngai. Na Bible, na Bible. Ti le pa. Na Bible jong le phatthei nachan ding. Kikhel hi chu houbung mi ho Pathen thu kipah tan bel lou. Na Bible le phatthei nachan ding, na Bible ding jong le phatthei na, phatthei nachan ding. Sappao a le na hung na, na pok ding le. Hiche khu ipi sei na. Kikim hi, anu le apa ang houbung anga kona Bible na Bible. Hiche na Bible, nang Bible na, na Bible na, phatthei nachan ding, kimo chan ding. Na Bible jong, vangphat nachan ding, na Bible jong, vangphat nachan ding. Hi chu. Chate naote nungah kolam ho. Kikim ti sehsah kasei chu, abana nei ho. Gel ngai chu. Hijeh chun kasei hi na ngai a, athupi na ding a. Kasei ho kajao ho lai na. Na Bible jong phatthei kaboh ding. Na Bible jong phatthei kaboh ding. Na nu jong phatthei kaboh ding. Hichu ipi ham thusei ngai a kona, thutobang vangphat chu kaboh ding ahi tia, Deuteronomy a hi chu tia chu, tah hung sun ahi ti. Tuni, ka Bible a kasei. Hijongle, thempu Reverend Alan in, Reverend Mona thilsem thu kahin sei. Athumna, athumna kasei tin, athumna kasei tin ka phat lou kasei. Pathen in, van le leiset in, twikhanglen in, thil jouse asem chai tai. Asem chu vai na um in, athusim thah khat ni hi Bible a hi um lou hi ti ana he le ka ko um in. Chuteng le kikim in hen ta. Pathen thil jouse asem chai tai, ahivangin. Hoi asa poi. Bible het gel ni, taham asem chai a hoi asa poi. Iti jeh a hoi asa ham. Mi aum poi, mipi aum poi. Chule khopi aum poi. Chule in aum poi. Ka thilsem, thingphung hing noiya kichem ding chapang aum poi. Ka thilsem ahoi poi. Hiche jouse alolhinna dingin, mihem kasem e, pasal pa sem in, pasal pa sem nungin, numei nu sem. Pasal pa sem a Pathen, numei nu asem a, theology tu ta ta. Pathen in asem a poi. Pasal pa hi leiset a la a, milim khat asem a, ama dinga, apa la hung le milim su. Numei nu chu lakhin hen lang, thil thum khat, thing ham sum ham khat la hen lang, numei nu chu sem da hen lang. Hiche numei nu chu agam tong a puina hi, ati chu Pathen ahi. Matthew sung kipana chu ma, he pu le kha kha chu kan le leo chu. Amani hi kum ni li ni ti talou va, khat tahsa khat ani kha sohdoh pi ding Pathen. Thil sum ala pui. Thil sum chu la le thil ni kila kisem ahi amani. Kum khat, ni khat, ahi thei lou ding chu Pathen ahi. Hichu tulai vannoi leiset themna, science and technology ti va scientist hon amat ba ding. Hichu Pathen ahi. Hijeh chun mi ni, kum ni kilung ding, khat khat kithei ding a chu pasal tana a kum ala. Asem a ale pe le, Bible a chu amani kum ni, mi ni kilung ding, kum khat kithei ding chu. Chu image of God. Pathen thilgon, Pathen thil, Pathen natoh ahi. Hichu ala le, numei kisem dan chu thupi mo hi. Hichu Pathen a lunglhai ta, vannoi a mi mang ta, mi mang ta jeh in, chapang um ta, asim sa thingkung le chapang kisem ta. Chuteng vannoi a khopi amin, in amin, mi aum ta. Hichu se chunga anei ding chu, asem teni, mihem nu le mihem pa chu Pathen. Ahuna te, theology. Chu hichu hi ka na le. Nu le pa Pathen in asem, numei hung kisem pasal ahi. Inchen hung kisem pasal ahi. Pathen phatah a hung sohdoh ahi, tuni hin, kikim nangma jong. Hitobang lah chu Pathen in kimu thei dinga phatthei aboh a, nangpui u. Pathen in thil asem lang khat e, ati in asem. Ahivang Pathen in pasal pa sem in, o, ti khat aja e, Bible. Chuchu nang. Pasal pa achang sesa mi pha se poi. Akithopi ding, numei khat sem ding kate, kati, kati le Pathen numei asem ding. Pasal pa sem in, o, ti khat chu Pathen athopi. Hiche thuchang hi, kikim kim na ding na ga nya hi. Kasei doh. Chule, athi ko na, katu. Mi hijat kipana, mi hijat in kataopi uva, phatthei kamu da hi. Thil thupi tah in gel in lang. Na tepi, na tepu, na naote, na ute, na jipa, na jang, na ding thu apoi. Christa na nei na thu sam sa hi. Christa na nei na thu. Asei doh lou. Achaina pen in, tuni nang dinga vang nikho ahi, phattheina channa nikho ahi, Israel te, Juda te, achang ngai tah khat, aji leiya heng nei teng le, anu le apa, chop lou a kop ngai, abeng achop. Abeng achop ma, anu le apa kana, damsel. Chanu chapa sa, chen pha hin pha. Tia anu le apa abeng achop chop. Akikhenna nikho, insung a dalha ding, apenna anu le apa, apen peh u na adalha ding, kum ding le anu le apa, chanu nei hin cha abeng achop. Hichu, phatthei bohna achaina pen ahi. Chutobang a chu nangma chunga hin, nanu le napa a nadalha ding, nanu napa, nanu nanao, khosung le khosung nadalha tah ding nang chunga hin. Promise tah kasei vang khom jouse hin, kalungthim cheh uva hin, kikim vang tho, ti ni sim phatthei naboh. Mipi phatthei naboh nahi. Nasuh tho lou ding, kipah tah a nakalsonna. Nakalsonna ijat khat, ijat khat, abon cheh a hi, Pathen panna, Christa panna, Lhagao Theng thupina chu nalou hi. Molson lang, vangphat lang, damil lang, chanu chapa ngen lang, pumpi kisetna, mi khat hi chu. Keima, napa keima, Reverend Mangkun Pakai, phatthei kaboh ahi. Vangphat, kalson, kathupi chan cheh a, te Pathen phatthei. Kei hi nu hin, angai ha jouse va ding hin, Pathen in, ichan cheh chunga phatthei, hanlang, tuhin, phat thu mi, ha nau ni, ei kipe nung ni tam, kei hin, mon se hin lang, program a chan se hin, tol ha lou vai le, eiho kipe leu hen. phamo jep ding ham ti jong gel masang jong um in, program kichai a kipe ding kiti kit le, kichai ta jong phat iti kipe ding hom hi kit ding ahi. Ahi ngai pipi le, pute phat chet ding seu hi ding. In neite phat lang he ai le, ngai thim lang le. Phat thum ho la KBC Gambih number 9 ho hin tin, Gambih ho hin tin apan le, Gambih nute ho hin tin, tin le Songpi area KWB ho hin tin, aban tin le in neite phat ho hin tin, tin le hin, phat thum la sai la hin sa tin, asa tin le, nute phat, hom phat ho le ama phat hin tin, sai. Amazon a vangphatna, hamphatna in anung hin jui in ti chu, in phatthei thumpina lou le kavailhahna jui hitin, chule la kan sa ding hile, tuni phat nei kiu hilou a, kichenna la kan dia kan sa ding, kilou chita kan sa ding hile. Ute phana phat mang ding, ute lam phat mang ding. Hiti khat in, hung thingpi kilhana hung kal in, minu mipa ho, nangho jal in Pathen loupina kapo ding ahi. Tunia nangho hung in chun, katunu hi, program bol ding ka, tun nangho, aloi le sa nang kan te hi, mi chunga adin, Pathen loupina chang nang. Tunia hitin, katunu hi, achunga kakipah e. Ipi jeh ham itile, neo tah a kana, anu le apa le pa na, thunun khat chu hung nei hi. Hijeh a chu tunia hi loupina, Pathen asei pa le a, anu apa thu ngai a, kum te thu ngai a, houbung thu ngai a, aloi le pai Pathen aja hi, Pathen. Tunia pu ti mai, ama, ti ko la ima, kani ti ko. Bion long le. Tunia, mi ti la ni. Tule biang le, jil tuma te, si, inu, anu ale, anu, anu, inu, anu, anu, jil, pasuma te, si, inu, anu, Le, tua, jo, peti lam le, tua, te si si, le lam le, tia si ko, tia si le, tua, te, ti na, ai na, a ti se, na, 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 a mo si, nu, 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 ti la. Alo, mo, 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 mi si na. Ti tu te. Itunu, ichanu, igolnu, nungah Thengkim, Kukite Pathen in eipeh u chonna dan a, tu hi apute hung tah ahi. Apute hi, Matalam Gulen hi aboncha keiya cheng jouse hi. Kikasam ba chu apa, vahopu. Kakivopna pen u asei chu ahi je. Chun apute tamtah hi anmol alen pal. Anu hi tapo na sei nen. Apute che jong le kapen dol ba hi sangtun pen ahi. Hijeh chun vangphu le pen diu hijeh hi Pathen thilpha chi. Kapa Thong ho, kapa ho, kapa Ngunthilun, chule kapa ho, chule kapa Thangthon, amaho chun, vangphu, ana sah, vangphu le nao le chun chun toh, Pathen thilpha chi ahi. Tuni in, houpu in asei bangin, houpu in asei bangin, apute, anu, nate ho nang, houpu ho in. Kitup tah a, houbung dan nahin ti jong uva. Ama jong aumna mun a, Pathen sumil louva aum a. Inam sung u, igam sung uva, Pathen thudoh banga kichenna tamtah suhbulhit a, tuna hung jal hi. Adeh deh in apute jouse thagel in, apu Haopu le kei le kanao, apu Jangpu, kapate ho, kapute ho jouse thagel in, apu Haothang ti ho. Apute jouse thagel in ma kapo thei pouve, ta apu Haopu kasei banga chu. Vangpha hen lang, i Pathen choisang hen lang, anu le apa penna gam jong choisang hen lang. Chun, apu hi, Thengkim pu hi, tu Thengkim pu hi. Pathen kicha tah. Pathen ngailu, nam ngailu, kasam tah ahi. Bung khat a pat a Thengkim ahung toh vang chu, vang lo pun. Chotong pa hi kamu na chu, apa hi Thengkim pa hi kamu na chu, just like Japan. Japan mo kilo. Pa nung khun le kapu, kapa hou hou le, kavang kavu hou ba, jalu te. Hoilai le bol sa ti. Thil chun no receipt a le jong nei. Bol sa to mo na ka. Apu le, apa kai lang, adin, apa, adin, pen pa khat kai lang hu. I am sorry, madam. Thengkim hi vangpha chu, sa ma ka le beng nu, in Churachandpur town a, in na mu in aja ken town. Church a pastor ho na ke pi. Very, very jealous. Thengkim pate ho, ante ho hi. Kin, kumpi te la kahet te Korea le Japan te ho. Thengkim hi, ahung sih kha ho hi, te la ni na la mai ti. A Thengkim hi, na tu sen na ni, keu to te thi ya. Thengkim jong hi nu khat le na china na nu ti lou. Na keu to na ta na le pastor pu ho, thengkim ho na hi na china keu to ta. Ti jong, ti to nau, jong ma hi nu a he, ha he, he ba, ka lhun lhun le keu to ka ta. Pu ka ti. Tilkhouna ahi ta, Jesu nei chu. Enrichment, a great development, a great unity. Riches, Jesu, chu chu, na pu ho in, na ka pa, ka pa lu na ka pa hin siam ta, na pu te ka siam lu sa, ka vai ha na, tam siam lu na, Pathen in, na mu na, i kan ko ba. A kun cha ka ti, ka ti bai. I het sao jong le, anu le apa, Japan te tabang het le, mi pi yo ti, na ve nung mo ve. Anu le apa ve ke nung. Amen. Ai le tua hi, dita dita. Tua si si ko. Thank you, insung mi te. Pa me to ta. Pa me. To ta ta hi. Tua hi. KBC committee number 9, Kamte ho hung in tin, Rialbung Nova Pankim le Mute ho, KBC committee number 9 Mute ho hung in tin, Mute ho sei pha da hin, KWU Songpi Mute ho hung in tin, amahon sei pha da hin, ta hin, i ha del del ni hin, i mi te pha hung in tin, i mi Pa Letzekai. Amahon pha in tin, Pathen ana gina, anu apa thu ana ngaiya, tunia Pathen loupina dinga, Pathen dan dinga, jinei thei dinga aum jeh in, tuni in aumna Gambih, KBC Gambih number 9, mite ho jouse in kahin pal tauvin, kahin kipapi uve, ti hi kahin phongdoh in tin, kahin kipapi nau, kahin manin, kipa vetsahna in, tuni in, lampi mite ho jouse in khel in, thil neo khat ngailutna jal in kahin pe nom uvin, hiche chu gamgi secretary pa in join in, gamgi pastor pa in pe in, hiche chu keiho phat te le dan ti. Tuni nikho a, hitabang a, phatna tamtah ichan nau thei lhon ahi. Nute ho, gamgi nute ho in, chanu lhahna, chanu vangkhom theina. Khat ahi te mu lai ahi, kipa kisa in, loupi kisa in. Nute hon, chanu, chapa, kin theng a, chilei chalei na ding a. Phat jouse a, taona akinei na te ho ahin. Tunin, ichanu a kona, lolhinna akimu jeh in, kin neinu chunga, kipa thu kahin phong in ahi. Gamgi nute ho in, ima pheidoh ding le seidoh ding jong kanei pouvin. Nakin neina a, vangpha in lang, Christian insung semtup ding le semdoh ding le mi nu lolhing hi dingin gamgi nute ho in, nachunga Pathen phattheina boh jing tan ti hi aphongdoh a kahung pan in tin, thil neocha khat kahin pe nom uvin hiche chu, kin neinu in hung kilah lang, committee a pang loi teni in hin join in lang hiche chu, kipah tah a neisan kit ding ahi ti hi kahin pehdoh nau ahi in tin, hichu keima phat chan chu dan pen. Tunin tanu, Nuthiankim, houbung a, nei thei a nei thei Pathen kathangvah ahi. Anu tah a kihou in, aman kei kei na bol in, kei ama kei na, ta kei na bol in kati. Tunin, anu le kei, he ding na ding a kei. Thilpeh, kan pe ding ahin, na thanna Pathen le Pathen le bol ding ta, anu tah kan pe bol man le ding. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen loupina chang tan. Pakai phalou le tuna mi jat te hoi langa i suhtoh uva, i mutoh uva, i kipah uva, i nui u na. Jeh a chu Pathen thangvah na ahi. Vangphat phat dan tamtah eipeh uva, mihing mitmu lou. Program pen tui le lekha ahin kijih mai mai pang changa le kiphongdoh uva, i suhtoh pau pau Pathen, amasapen thangvahna eipeh u ahi. Chule, nina, hitabanga program loupi tah iman theina diuva, pan ana la, ichanu, itunu, nungah, Thingthingkim, ama jal in Pa Pathen athangvah uvin, achunga Pakai Jesu min in kipa thu kahin sei ahi. Athumna, hitabang program man theina dinga, Pakai a chu bel dinga, minu mipa man tamtah, songpi lamkai sunga, Nu Thinchin le Pa Neithang, amani kol jal in Pa Pathen in thangvah uvin, achunga Pakai Jesu min in kipa thu isei uve. Kakipah uvin, songpi area te, anumol ta pon hon in. Kimkhat a ni hin tuni chan in, nuisat lhang lhang in nung lai mai thei kahi uve. Hijongle Pakai Pathen thahatna chun, igamsung uva, inamsung uva, gentheina hahsatna, thina natna, lungjinna ina toh tauve. Open listing a pat in, Tangkhul gal, Naga gal, ina toh uve. Chua pat in, thina natna tamtah, Churachandpur gamsunga jong ina toh uvin. Nute hoi, adeh in, tu le tua lamkai ho hilou in, lamkai masa ahin khom, ana mollim ta. Tua jong eina din doh, Oipi, Nu Phabolam. Ama lamkai na eiho songpi lamkai, nute eiho na hi ana kiphutdoh ahin, ama nu kajal na Pa Pathen in thangvah uvin, achunga Pakai Jesu min in kipa thu isei uve. Chule lam kan kihahsat le jong mai lai ta a, ana kiphutdoh tang ahin. Kimkhat in nuisat hung gel hen lang, nuisat hung nei jongle. Tuni chan in Pakai Pathen mapuina jal in, ilhang sung man kum 25 hinna, chan gei Pathen in. Ima a puin, tuni chan in tao kong dang dari 15 se le ni che dong dingin. Hiche dan hin, dan le mol neocha na kisem in. Mun dang dang a hi committee member ho hi kana hile, and then matric beh hi committee member na mu hi. Eiho Songpi area lam kei a hi committee member ho hi, and then matric lo, and then class 5 ngen chang kali ve, 4, 1, 2 ngen chang kali ve. Hiche ho po chun lamkai hi na mo po na ka chan hi in. Hijongle Pakai Pathen ei ngen se lo le tia tuni chan a hi. Phunggun chu nan chang thum ka pui ta hi ka po to ba. Ka pan ba tuni chan a hi tang ni tang lo ba. Ani ke mau chu he ti Pathen loupina ka sei lo lo hi in. Tuni ka kipah mama ve. Lhangchung pa, nungah Golhang ahilou vai le, koi tabang program nei a, area nute ho in bial um le, dangka 300 lang cha jong le, bol pi te ti chu, nute ho kana kithu na hin, mi la din a se a pi dangka cha um ta hi. Hijongle, nang ngailutna a, hiche nang ngailutna a, kiloi kom khat kija, min khat in pen, ila min a khat in man lou tu ham. Ti hi keiho kithutup na hi kei. Hiche chun tuni a ni um louvin, adeh in tuni nikho hi, Themgim nute hon kan kipapi ve, chanu. Ajeh chu nute ho tao tao jong leng Pakai, achanu teu, ho dan theng a chu hi lungthim pen. Tin tao tao jong leng, achu tin tin chate, nungah hon ho. Na kipat lou vai le, tuna hoi long phat ka la ba, ka kipa ding na. Hitabang a ka tao lou chu tin tin tua nu hon jin a bel le chunga, nute, nu jin a bel le kipa thu le sei kit uve. Nute ho taona thupi. Tunin kan pi ding lou imacha ka nei pouvin. Area nute mina nei ko nong te panin. Sam number 33 chang 12. A Pathen u Pakai hi kha, nam mite chu anunnom ahiuve. Pakai in abou lou le a kan toh mite chu anom uve. Pathen in adeh in nanga dingin ka thei lou hi tahen. Tuni hin, Themgim kap nei jouse kamu hilouvin, pasal langa Bebem, ama hi, Bebem hi chapang khat ahi. Tuna hi, Themgim kan ti hi, an ti pu ding, phulan na nei pon ding ahi to to sin. Mopa te la ni gel gel pi ding ding. Ahu hai ni gel pi diu, ka tin pi na chunga ka kipa ve ti chu ela ni gel pi la kan sin ding. Bai na tu le tu a, contact ei la tu pa hen se. Matalam Hulen KBC, Home Secretary pa. Chule pa hen la. TZD pa Kaigin, UBC, Molhoi. Nute lam la ding toh in, houbung nute lam la ding toh in, ti chun, member ho jouse chu, lam lam un che ba hung ding toh, ven lang, pate hen lang, advisor hen lang, nute lamkai hon jong le hung ding toh, so, Kevin lang vice president nu toh chong in. Achunga koi ni, koi mo ni, achunga koi ni, tui ahi. Hao na ni ko a jong ni. Thinghangzang houbung ho, nungtin, vantil le numan khu, vantil le pa, le chakai vantil, te ko tin, amaho, sisi, te na tin, nungtin le vantil, tua, ini te ho, na pa, na pa, na pa, aman, aman, ni, na pa, te. Kong pasal. Hitabang ni loupi tah, phat loupi tah ipui nunga, Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masa e. Chubana, tuni nikhoa, haosa upa ho, chule, pastor ho, ho lamkai ho, chule, nu le pate ho, nungah nungah ho, chule tapute ho, chule kapute ho. Hitobanga, hai jung senga, atoh ding a thampi tampi hin dalha. Lai muna, in, nung khom ta dingin, insung mite kakipa. Kakipana, avel in kahin phongdoh kit in ahi. Nangho jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Chule, Khotol haosapu, Pathen in, kho le veng, ana pe in, laiya thil loupi a jam geiya ka um hi ka kipah e. Kipana dan in kon lhah ta hi jongle, simpi ka nom uvin, tuin ama hi, ipi kule pau, platform chunga hung dingdoh jing vante, camera kisa hi ding. Tunia kin thempu a ipanpiu Reverend Chonglal, ama hi Pathen toh kikah a chanu damtheina ding le mangphatna dinga kin loupi tah toh kipa Reverend Chonglal, ama jong hi pon, koi hi jong le pon themkhat kasilpeh nom uvin. Nang hin, neihin dindohpi leu, kipa um e. Abana Reverend Pu Ngamlun, ama hi tilkhouna thu, Pathen toh, Pathen deidan a khosah ding dan, lampi pha, hinna thupha mantah, tilkhouna thu eisimpi un, ama jong hi pon khat simpi kanom un, nanga neihin dindohpi leu, kipa um e. Abana, Khotol Head Deacon. Ngamthong, Pu Ngamthong, kanu lampa. Ning ko lang ama jong hi. Pathen kin aneo laiya, tabang lampi, ana pu hung a, tabang pi lampi. Ama chunga jong kipa thu kahin phong e. Chuban ah, tunia, tunu Hoineilal, ama hi, vahchoi la hoitah tah in sa lhah uva, thu asao se pen ama hi, upa ho, thu thu la hi, la thu thu hi, hijeh chun ama chunga jong kipa um in, kakipa um in, anu thil Pathen in, thil pe themcha khat, ti a jong mi la than te. Abana, tupa Mangpi, ama jong hi, vahchoi la mi toh, tah in sa lhah uva, ama chunga jong hi, kipa um kasa in, thil pe themcha kanei nom un, ama jong hi, nanga hung dingdoh tante, hung dingdoh tante. Abana, tunu lam le hin, ama jong hin, vangchoina la nei ta, ama hi sa nai. Ama hi, an sa lou tai, ka ti bol le, asa nai lou ai. Sa nai ni jong le. Ama hi la nei ta eisa happy jing jiu. Kipa thil pi, thil sa ta pi nu mun. Mu kila ta dia. Ka kipa e, na bonchauva in Pathen bohna hen. Chanpha hitabang ichan thei u hi Pathen thangvahna nei u hite. Tua hi kahin sei nom chu ahile, Thinghangjang houbung miten jong tu chunga ilhah diu nu, nungah Themkim hi houbung miten jong lekha akimu in, akimu dungjuiyin, thil bel neocha hi nachoh ute, tin kahin vetsah uvin, kahin choh uvin tunia hi. Keima jong tahsa changa kaum jeh a, chujongle ama jong thilpeh thei a kaum jeh a kahin pan ahi. Hiche bel ahi pa hi, Thinghangjang houbung miten kahin choh uvin, chule aneo pa hi ahile, nute vang ahung kibol in, nangma nahin peh tha e tai tia chu in ngen u ahi. Hiche teni hi, nachena, nalhunna chan a, na insung mi jong ahiloule, na inkote a nadalhah pi lou ding, nangma nahin peh ding, nangma hiche teni hi, tuin ama in kipah tah a hung sangpi diuvin ama angsunga phongdohna kahin nei jin ahi. Kei, pute houin phat kisei kit bangin, Thinghangjang houbung phat kisei man tan. Tuleu teng le hin, Maipu, aban teng le, Pa Lalzakai, Pathen vangchoina, ama le neisah peh u tin. Ahi chu aman jong kipa nasa, nahi ta asa, mai vai le ama le ahi ta um e. Aman vai sa tin, aman sa le tin le hin. Tunia pasal te langa kona mou le te tau te. Abepa le houin nahin bol ding. Chuchu kah a chun, Pa Jan, Pa Jan, Pa Jan, ni tin. Chuchu kichai phat ahi. Kihalona, ni ngam bai a thusei. Houin tin chu pasal sunga hung ding, aban tin le, kihalona hi le, pa chai pa hung tan. Hiche ho kah a chun, jing ko tin le hin, tunia lai a tha, aga pom lou, mi phat kahin tu kahin cha. Iang katia vang kana ma, mopa le a palai ding, o mai le, hung ding lou, nan lang jing a chi le, si si, phat ta ta lou. Kan thum lou non jeh a anung, jeh a anung kai la chu, phat kan thum ni phat um, i bi sin ma ma ven phat ne ke ta chu ma ka thil ka thang ma. Ai ne chu i ga mu nan de Bible chang kan seng ka ti. Ephesi bung 6 na chang 1, ucha tia ko Pakai a nanu napa chu. Hiche chu chon hi ahi. Na phatthei a leiset chunga nahin losot na ding. Nanu napa jao ding tia thupeh toh gama thupeh masa ahi ti chu. Tuni hi chunga hi chunga hi. Jesun ka kipah ka sa Pathen na ma. Ahi tia tuni ka kipah na lungpi ta. Ka pa le ka nu toh. Kikim a pu le a pi toh, kei toh, Mary toh, kei che ba che ha na ken nong che la kan ne ne. Hallelujah, Pa Pathen thangvah na pe che na. Kei che chu kan tum toh nong hin, kei toh anu hin. Kikim hin, koi kan ne na, me ti me ta khat kan tum na. Kei toh toh se ti na, ong Pathen ne Pathen kon ne. Ani nei le nu te, a te te, a ji nu te long Pathen na, a tu na ma mo ko na na ni ba ni mo. Pa Lalchakai Vaiphei, kei ko tin ma, Tunia, kachanu, hung pang jouse hi, amasapen Jesu Christa minin chibai kabol e. Kei, introduction bol son le. Tunia ilhanu Vaiphei hi, triple pu hi kata. Apu hile katu ahita. Hichun apa hile katu ahi. Tunia hin gel ding le kakisakol poi, kakiging poi. Ahun hun a Pathen in eipeh u kagel tai, ti mai ahi. Tunia kakipana thupi tah chu Pathen chunga thupi tah chu kagel le, damlou ding ahi. Amel kavah mu le, eisuan chu um a. Hichun amau family a, a upa pen u, U Khaithopao hile, kavah mu le, kakipana sanga, Pathen chungin, tam gel ko Pathen, tam gel le, katu, taklai kahung tin khel nai le, katu nu lam le kavah en nom sek a, hichu hung tin khel khel kahi, ama hi ka mel hi, ahe chin tun tin, kei sungkhat koi lou ken le, ka banga te hi, ama hin tu hi ka pu sopi ahi ta. Hichun, Lalneithang, Lalneithang kin ahi ti kin, Lalneithang nu hi, kani ahi, ka pa sopi ahi. Hivang ti chun, Lalneithang hi ka pu min lou ahi. Jan a khan chairman pan le Zakai boi vang vang inga Lal Zakai kahi. Ka min sa boi kibang ahi. Lalneithang hile, ka pu min sa, ka pu min chu Renneilal ahi. Renneilal, Lal Zakai te hi, hichun Renneilal, Lalneithang ahi, ti hi, ka ta, la ta hi, hichun tunia, chomcha kava gel lou chu, lungsetna ti hi, atousang le sukun a lungset a. Ale, Tin, apu te hin akipapi mama u tin kamu. Ale, apu masapa hin bang bou pe ding kakipapi ding, ti kachu nau hi sa mai lang. Lungsetna hi sukun hin tin. Cha lungsetna sanga tu lungsetna le joi ti hi tuni te chung. Hiche ti ta. Tuni hin, ka tunu kena, piak thei, ilen thil gou, thil hi, piak thei, ka nei poi ahin, jeh a ka mu ahin, ka lunggel ahin, ama sang ahin, ka tupa Lalneithang hi, apute family he ding a ding ahin, thilpek hi, ka pe nom a. Nin bang ka pe diu kati le, i nei lou, i jon thil a chom ta le, amat jing ding, amu jing ding, bel hi kipe le kati. Abel chu, alen pi thil a kati lou na na, i le mat lou kati lou mai na kati. Ama family a, amu amat jing ding, i pe ta to, i a nang bel sim to. Lekha, ka tupa pa hin, tunia i thahnu, ka tunu hin, ta le te hung nin tin, pute a ve tak le, ni insung, in ko na, ni a kigop khom mo, me ve la mat thei diu. La me sa ko i jing thei di dan in, Presented to Lalneithang by Lalzakai. Kati khen khen a. Tuni tarik hi, tarik 24 October 2018. To ti khen khen a, hichu. lungthim nei tah ka bol ahi. Tuin, hetden neina chu, ka tunu hi, athah ni bang le, men ding te chu. Te vel ka het tah le chu, o, ini khat hi, ti ka het ni, ti dan a, ka bol ahi, tuin, kam gen pu ka tin, ka tute hi, lekha athim pu. Ka gam le athim pu, ka tupa pa Khailam hi, Pu Khaikopao ahi, chulai le, ka nei hi le, ngol lou ahi. Angol pou ti hi kei he chu. Ajeh chu bang le hem, Pathen a la chu, ngol lou ahi. Ching mama ahi. Pathen kicha mi chu, Pathen kicha lou le, Pathen te sanga, ching jo teitei, Pathen a lou te ko hi, iti kin kin mo hi tua ji kin, a velin Pathen kin pa chu ko te, nei ni ka tu te jalin, ye ka chun, Thingthemkim in le, la pu lungsun in lang, Pathen lau in lang, la pate lungsun in lang, Pathen lau le chun, mou te la ka angol lou te le ti hi, wai ka nei nom a, thupil chun, bang te nen ti le, numei pha chu, song mantam sanchi sangin le apha joi, amantam joi, alu joi. Hijeh chun, cha hi, kiphana tua Pathen la lau bol hin, la ti ni na chu le Pathen lau le chun, mou te dang dang la sang le mou le hi, ti hi, ka vaithah nom a, hijeh chun Psalm number 75 na, chang 25 te, kau thami la. Kaisanna promotion iti hi, solam a hung kipan ding ahipon, tunglam a kipan ding ahipon, north lam a, south lam a hung kipan ding ahipon. Bangkim chu Pathen bol ahin, Pathen chun Lalpa kipah pou le, anopte chu adom sangin, adeilou bol te chu son ning jeng, jeng sek ahi, ti toh, ti, koi kasa, hichun, Proverb bung 4, chang 10, in kati. Vaiphei Bible a chun, bangdang cheng sangin, nalungthim chu jing pha. Jesu hinna tina kipatna ahi, ati. Bible a chun, English a chu vang chu, agen hoi le dingin kahe. Fimkhur in, bang ham bang e chu, la khankho chu, la lungthim chun asem ding ahi. Jesu la lungthim gel khan, la khankho hi sem ding ahi, ti toh. Ka vaithah nom a, tunin, ka lung akim a, Vaiphei pau ni kati, na dan na kati ko, ka kipah a. Ka tunu hi, ka tuson hi ka mai ka tin. Ka tuson hi, ka khotu mama, ka lungset mama, ka ngaisang mama. Hichun, la kiang neina hin, vangphatnan, hung pom hen lang, nei le lam in, hichun, Pathen launan, nu, mi tampi te nu hi in, asang asang te nu hi in, Pathen in malsom tahen, tin ka tahen, ka tahen. Mi jong hi, chung in tung te, mo le te, ana te pau le, ta jang, man, kon si, lo ting le, vai la tu si, pa lang king, ma le, man, king, nga, la ne, king, la, la, se, la, sa. pa kahin. Nabonchauvin tuna hitobang kinah kipa jouse, hepa hina chibai kahin bol soh kei uve. Tuni hitobang phat, kamu ding, ma thum ding ding. Phatna kit eibol u pute ahin, u deacon ho ahin, u ho ahin. Nabonchauva chunga kipa thu kahin sei e. Chule tuna tilkhouna thu isei tia minister a pang Reverend Pu ahin, chule Local Pastor, Pastor Mangdun ahin, chule Pastor Lasei jouse, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei ahi. Hichu kipa thu kasei tua hi, chunga nabonchauva kahin ti nom ahi. Jinga hi, Nungah Thengkim le Goram Thengkim le, Biliang Nom KT Center muna kichem lhon ding ahi. Aphat ni jingkah lam pung 10 ding ahi. Einneh masanga ihin diu, kikhen khen einneh diu ahi. Liang Nom a chu kichem sot nai lou ahi, phat bang kon sa kipe lou ahi. Aphat ma kita ta kitol sa kichai ding ahi. Sot lou be ding ahi na. Hichun pung 9 makhai nung diu, pung 10 tana kitan diu. Hichu sei nom ahi. Hitin kimi Matalom le KBC. Hitin le Biliang Nom KBC. A Biliang Nom le KBC ho ti lou, na wa ban ti lou, lou ban tai na. Matalom le ho le, Biliang Nom ho le, amani ho ko wa, a ho ni lou. Chule tuna hi, akikhom jouse hi, ma Thengkim ngai lang jouse nei. Nungah Thengkim hi nu lam bol ngai lou e. Saitam a ngai lou, Singa a ngai lou. Angai lou chu tuna hoi na. Angai lou chu, ane sina chi lou, ko lung dang to chu. Bial bom ben lang. Ngan on ka nang chu. Matalom le, ho mo la, on ka nang he sa hi. Amo tai lou a, kam bi ho lou nang di na. Kam bi a ti mo kan ti min. Ei chu ka pi lou, kam di. Ka sanga thupi ho a bia pau thu kasei na. Hichun gam min pa nai ho jouse hung in lang, ti ho jouse hung in lang. Jing le hen. Ima tu thing kimi dan na ni ni dan. Ahung kai ni ka hung la kai nung to hung ve in lang na, hung nung hung ve in lang na. Ina tu ka lo ham. Ni ahi kwa chi ka, ahung kai ni ka te he ti ma ye. Hichun, kunang ni ko jouse. Simi mia kasei poi, tahtah kasei, nang soh kei ve. Nang soh kei ve. Ipi, kum 10 ka chu hi kilou lou pi ko lam na. Mo ta mo man di to ya che. Che kum 10 ka chu kilou ve. Oi chu nang ni. Kum nung kya na to ni na. Sima ke sima ka ko ve, ni ka ko ve wa na ko. Ni khat ni, ni khat ni de ke ha o ngai to. Tu ye, ke sima se ka ke. Tuni bek ke ha, na ta tui, lam ka lam na hung le lang, bori lo, kisema sa ba le le ka ma ka kilo ni to. Ni ma ko kisema se ni, me ni sa ka ya lu bu ka ne ke ke. Se ni kisema se se le lang, me ni sa ya le pa ka no ta ni. Ni ya no ke ni so le, ma ta lam le ke ni sa lo ko ko lo ka no ni lu ma si ni. Ya ni ni te na. Ni te tu na lo se. Na bon ke la ka le mo lo le. Kei a kah tai dan na, soh kei ding kiti, kam ta mo me hin, sei tu singai na mun ten chan chu ka sei nom tan te ka ti tai. Mo kina ka tun ko le nga, kam ka kini, ka sei ka sei ka ni. Keima, na pujang pujang, na pujang pujang. Ni san sa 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 dan ni an ki lo ke mui, Pakai ke mui lo le. Ko bu nga ni nga ya ne ke le sa. A tu mo chi ni. Ni tu ka tu ni mo chi ni. Ni tu. Tuni nikho hi Pastor Akelmui hon a hi Moching ni bom le. Hijeh chun tuna Moching ahi bom bom hin. Ahin khut hung kei in. Pathen phatchah ding bou le, Pakai Pathen a dinga, Mose ahin na ding. Tunin pha kanin ahin ko pumpi, anu ama ahi le ve tu Pakai Pathen. Pakai Lhagao in jeng hen lang, Pathen in, ijakai a, Pathen ko ja hen. Itu kaina ka tin, ani na, keima, kati, lung nong ni te, na pu yang yang, na pi ha. Hiva, kakivopi chun, Reverend Lienkhopao in, tuna kanai kum khat ni han tai, achai, keima katia kai kai jong hi, hi, chamai kasei jong nom e. Hichu hi tin, tuni hi, atunu, akai ni sa nan lang, Pathen in, adam sung ni ko, akilena, bang ni la Pathen ko na, ni ta ni ko he. Vailhahna thusei, Independence a bang jong kitelin, Pastor Sunam. Tilkhomna nen lang, tin ijakai jouse, tunia, tin ho jouse, chai khat te chepin, amasan, jong le pi va Pa Pathen, hatchungnung pen, thangvahna kahin pe nahi. Tunia, Thingthengkim pa le anu, tin houbung mite, pa jousen tunia, chanu hatdohna kin ana gotna uva. Tuni hin katu hen lang, amalo hen lang, hotel naya gamla kon, uncle so, nana pa jouse. Thil ijakai jouse hin chai tauvin. Tin hiche kin sunga hin chanu thilpeh hin nei. Koi hijongle, houbung mi hoa kon hen lang, koi jeng koi a kon a hijongle. Chuho jouse hi thilpeh hin nei ho chunga jong avel a kipa thu kahin phong e. Tin tunia hi Moulang te hi, adang sese hi, kinungle kiu tan. Apachom ding pen tah chu Moulang te ahi. Amaho hi, thilchoi khat le ma kalson kinungle ding ahi tin. Amaho hi, kholkot kiva kinungle ding ahi. Hichun, kholkot kiva kinungle ho sanga chu, khut ding khat a kinungle kiti apachom in. Hichun, tute, Moulang te jong, tunia hi, hiche chanu toh. Jing le khoa pi neina dinga, Pathen natohna, Pathen kin theng, Pathen toh, Pathen in. Na program ho jouse ho hin, napeh hen lang tin le. Tunia hung kalsong unau, sopi sanggam te ho jouse jong. Pathen in, tunia kakin uva, houbung kin a hung pan nau. Thil ijakai ho jouse hi, keiho sa jou pouvin katin. Hichun Pathen in, nahon kin nanei uva, lungdon lungkhamna, kipana kin hen lang, kin hijongle. Kin go nanei na jouse uva, tuna hung kalsong ho jouse hi Pathen in. Unau sopi sanggam nakithopi diu, napanpi diu, mi ahin sempi nau ahi ti hi Pakai lhahna u hi ahi. Hichun tunia tute, Moulang te jong, bang ma kalsonna, tin vailhahna. Ahin ti hin tin, tin khom ho jouse jong, tin tuma kinungle cheh uva, damsel cha kinungle kithei diu. Pathen henga vangphu chibai na kan ti e. Pathen in kin ho jouse jong le tauvin, tin le, Honda pa jong. Pathen panpi in, kin thempu ho, kin khom mang ho, tin le, ala la hon ding ho jouse Pathen in tuna, i houlim ho jouse hi, thilnei ding nu le Moulang te, thil ding ho, unau, koi ijakai a jouse a ding Pathen in chan cheh uva, Pathen in kita le, tuna kin le ding pun ba, vailhah chu kan sei tin, sei tu sei ba, ngaidam na kan kipah e. Houbung la number 4. La Pathen le kei, la Pathen le, chadonna tao ding, i kipat jeng a, jan ni a hung phat na, aman le kichai, kichai, phat ni hung phat lou, phat na ka lou lou, ya hi, i kipat jeng u hi, ai, ka sung tu na chu, bok ni si, lam le, Pakai ma ni, ni tam tu, tin. Apatna kan sai o, tunia buina sin kan thua. Chai dia ni ku jing kipat le milupi kan thangvah nahi. Pakai jing kiloikhomna uva ka bol khel u ka sei khel u nei ngaidam tang kong tauve. Pakai phat ka chai nung uva ka khen u diu ahi. Ka khen u diu jongle Pakai, tahsan ngaichat mama phattheibohna ka ti u kan don u ahi Pa. Ka don jouse nang le phatna. Nangma vangbohna ka chan thei diu, phatthei neiboh ka don ka neh ding ho jouse nahon a pidon kan tauve. Kisan ding kai ta Pakai kan na chiva na lhagao a ka chan ding ta. Ihuhhing uva ka Pakai Jesu mina ni a ka